Myned o gymrydwyaeth er cof am Eli Norkit. A fel chi'n gweld, rhai o'r merched yn lliwio i wynedd i gyd fynd gyda'i sgidiau i un o nodweddion Eli. Spence yn ennill y lain. Eilish Egan sy'n mewn yno. Troi Werddon i yrru mlaen yn effeithiol at y llinell gais yna. Nôl mae'n dod i Lindsay Peat. Lindsay Peat dros y llinell gais. Ac o'r diwedd, mae'r cais cyntaf wedi dod. Ond i Werddon bia fe. A Lindsay Peat. A'r diwedd, ysgarmes yn bydol. Just cyn yr egwyl i gael y cais cyntaf. Wel, oedd yn anochel yn dod e'n y diwedd, achos fe gadw nhw i siap, bod nhw'n gyrru yn isel. Cymru yn trio dymchwel ysgarmes reid ar ei gychwyn, ond y gwyddeirad yn llwyddo i cadw'r bel i fyny, i cadw'r symudiad i fynd. Y bel yn cael ei cysgodi yn bert iawn gan Pete fyna, ddim yn gallu dod yn agos ati yn y pen draw. Nora Stapleton yn achwanig i'r trosiad. Wel, mae Sgrym Iwerddon wedi amdopi, ond mae Siona Powell Hughes yn mynd trwodd, a mae wedi cyrraedd y lain, mae'n edrych fel ni. Time off. Mae'r penderfyniad i Eric Gozan. Eric, can you hear me? Y swyddog fideo. Can you tell me, please, try yes or no? A mae hyrddio pwrpasol Siona Powell Hughes i bod yn amlwg drwy'r gêm, a mae'n edrych brydwr y cais i Gymru. Y cais wedi cael ei ganiatau, mae Cymru nôl yn y gêm. Diolch i Siona Powell Hughes. Ergyd syth yn ôl ar ôl Lildio, a hefyd tra bod Lindsay Peat oddi ar y ca. Oedd hi'n credu bod yn rannol gyfrifol bod wedi rhoi blaen a sgellwr. Oedd yn canolwr yn chwarae yn lle hi. Dyna le oedd y gwendid a war y teg mae Siona Powell Hughes wedi cario'n grif. Ochr arall y sgrym mae'n dod, lle mae Jenny Murphy yn trio gwarchod. Mae hi allan o'i safle, dwi ddim yn dacl gref. Mae Powell Hughes drosodd. Pwysau ar Gymru, unwaith yn ragor, y sisiwn yn ddim mewn â Jenny Murphy, tackle dda gan Rachel Taylor. Bel mas i Stapleton, Tyrrell yn ei chodi ddi ac yn croesi, oedd rhaid bod e'n dod yn y pen draw. Ac o'r diwedd, Iwerddon yn sylweddoli ble oedd y bygythiad fwyaf, mas ar yr asgell, a Hannah Tyrrell sy'n rhoi nhw'n ôl ar y blaen. Wel, ar y teg, oedd e'n anochel yr holl pwysau maen nhw wedi dioddau dros yr munudau diweddar. Mae'n just ar ddiwedd y cyfnod o'r lawr at 4:10. Mae'n amddiffyn just methu cadw y gwyddor mas am un cymal yn rhagor. A dyna beth sy'n gwahaniaethu ti'n mynd ar ond ti'n ddim cael cystal, wrth gwrs, bod nhw'n cymryd y cyfleoedd pan maen nhw ar gael. Mae'n pethawnos wedi bod yn galed iawn, mynd i'n gwybod i ni. Dangoswyd lot o warwn dda ydi y merched. Dangoswyd lot o calon. O'n i lan lot o pwysau, yn wedi gan yr ail hanner. Ond dangoswyd lot o calon i wario Cymru a i Eli. Gêm galed, ond gêm bwysig i ni nawr, achos i dod dros y foment nawr a edrych ymlaen o'r i Ffrainc.